Patsogolo Malawi, patsogolo Malawi, patsogolo Malawi. Amalawi anzanga, ndingokamba mwa fast fast ka update kena kake, koma ndikhulupirira kuti ka update kamene koko katha kuthandizanso anthu ambiri madera ambiri. Ka update kamene kaka, abale amene muli ku Hotipe, mwina mundichitira umboni kuti zachitikadi. Akuluakulu, dzulo akuti kunali mkumano ku Hotipe wa anu aka a dziko ndi anthu obwera. Sindidziwa ngati mukundimva, pamveka chiphokoso, ndili pamwamba kwambiri, ndiye kwina kaka akumanga kaya ndi chanuko, ndiye kumveka chiphokoso kwambiri. Matono ngati mukundimva, ndithokoza. Ku Hotipe kumeneku kunali mkumano. Mkumano umenewu unali wokuti ino amakambirana za pakati pa ife anthu obwera ndi anu ake a dziko. Ndiye kumkumano kumenekuku akambirana zinthu zokuti madera enanso titotengerapo phunziro. Akuluakulu amene wawa a community aku Hotipe akambirana zokuti akuti iwo ku Hotipe palibe akuthamangitsidwa, ndipo anthu aku Hotipe, anzika za Hotipe, sizikuthamangitsa obwera. Iwo anena kuti anthu obwera nonse, tiye tigwiraneni manja, tigwire ntchito limodzi. Ife sitikuthamangitsa munthu, koma abale, sinthani kachikhalidwe kanu kamene mmakhala nako. Meeting imene imachitikira kuti ku Yellow Hall, ku hall ina ake imatchedwa Yellow Hall kumeneko, amene mukudziwa kuti nde akuti adandaula kuti chikhalidwe chikusowa. Hotipe community inali yakhalidwe kuyambira kalekale, koma titachulukana anthu obwerafe, tinayamba kusowetsa khalidwe, tinayamba kusokoneza chikhalidwe chawo, zimene zinayamba kupangitsa hatred pakati pa anthu obwera ndi anu ake dziko. Anena zinthu zingapo zimene adandaula: maukwati, ma party. Sakuletsani kupanga ma party, sakuletsani kupanga maukwati, koma akuti ino ma community hall ndi awo inu ake, si inu anthu obwera yayi. Ndiye mmapezekano kuti ino chaka chonse, week in and out, mwabuka maukwati, ma send-off, ma birthday party ya ana. Anu ake adziko nkumalephera kuti akapangeko zinthu ku community hall yawoyo. Akatapita kuti full book, akatapita full book, akafufuza Amalawi, zimene zizi zosakhala bwino, mukutenga china chilichonse, eh? Ndi adandaula kuti tiye tipatsaneni ulemu. Ife ndanu ake dziko, mwabwera mdziko mwathu, tikukhala nanu bwinobwino, tipaseni ulemu. Musabwerese zakwanu nkumapanga kuno ya, mupange zimene anu ake tikupanga. Zimatipweteka kuti anthu tifuna tibuke holo, tipange maliro athu, anu akefe tizinyamuka tizipita nawo ku Eastern Cape. Mmapezeka kuti inuyo tikupasidwe ifeyo nthawi pa holo paja kuti nthawi yakuti yakuti mukhale mutachoka, ena akenso apanga book. Kumapezeka kuti ife tikunyamula maliro, tikuchoka pere paja, pakulowa anthu ena mzimowa, kuyamba ma party, anthu obwera. Zinthu zosakhala bwino. Adandaulanso kuti pitani mukamwemowa mmabala ndi Amalawi muli mkhalidwe lokuti mukamachoka mabala kwati mumayimba dzinyimbo mukudutsa m'misewu. Zimenezo musiye. Imwani mowa, akatseka bala, nyamukani mwakacherechere, kagoneni kunyumba kwanu. Zomamenyanamenyana, Amalawi, musiye. Ndepala azikazi ena kuti mumapita makasuma pa taxi rank kwa ma taxi drivers, amunangani menya, akuti zimene zija mukuwapasa anthu amatama kuti azitizunza, chifukwa amati anthu angopusa, ali ndalama, ndi amapeza kuti anyamata a taxi aja akutani, akuzitengera zinthu zija nkumakudyerani ndalama. Zimenezo musiye. Komanso zomasonkhana, akuti maliro achitika ku Malawi, inu ukasonkhana pa taxi rank, ukasonkhana pa library, zimenezo musiye. Pangani maliro mwachinsinsi mnyumba mwanumo. Achitika ku Malawi maliro, chokasonkhanirana pa taxi rank anthu 2000 chani? Zimenezo akuti yayi, siyani, eh? Ndiye pali ina imene adandaula anthuno: azibambo achimalawi mukuwalanda anthu azikazi. Sakuletsa iyayi, ngati mwakondana mkazi, kondanani, komano pali katenda asekena kakenoko kuti anthu amba makanidwa ndi azikazi awo, kumanena kuti bola na Amalawi. Maona ndi zimene zena zikumapweteka, zikuyambitsa chidani. Ena mumatenga ndithu azikazi a inu ake, makhozawo muchiuza kuti kazi ani munu wake, inuyo nkumakafunsira. Chabwino, zifunsirani mbeta, alibe nazo ntchito, koma ena mumakalanda mkazi wa mkhoza, Amalawi amene wowo, zimenezo musiye. Komanso adandaula chidandaulo china chokuti pali ana athu amene ali mmasukulu akulu, ana aja amapeza kuti apangidwa bully, timangozisiya nkhani zija, pitani mukasume. Ndi apempha kuti Amalawi mupange komiti yoyimirira Amalawi onse mHortbay. Ndiye komiti imene izigwira ndi komiti ya nzika mHortbay. Ndiye ngati Mmalawi wapalamula, akomiti ya akunowa azipeza komiti yakuno kuti m'bale wanu apanga izi. Komanso ngati Mmalawi wachitidwa chipongwe, komiti ikuyenera kupita ku komiti ya Hortbay ya nzika kuti m'bale wathu apangidwa chipongwe. Iwo aja ndi inu agwire ntchito ndi polisi, chifukwa polisi ikufuna izigwira ndi anthu am'mudzi mwa organized, moti individual. Ngati Mmalawi achitidwa chipongwe, akomiti athu kupita ku polisi kukasuma kuti okay, tili ndi komiti yathu, Mmalawi azatidandaulidwa waberedwa. Akuti musazikhalire nkhanizo, kamaberedwa kamamenyedwa, pitani mukasume ku komiti, komiti ipite ku polisi, kapena pitani ku polisi mukasume, apolisi akumana ndi komiti yanu, apanga zonse. Ndi nkhani zimene zakambidwa ku Hortbay ndi zimenezo. Komanso akuti zomangoti, hey, iye akutithamangitsa kunyamula katundu, hey, akuti palibe akuthamangitsa mu Hortbay. Musayambitse zimenezo please. Ngati zingakhale zichitike, zichitike, koma anu ake anena kuti pa 30 iwowo muli bata mu Hortbay, palibe akunena kuti Mmalawi azipita. Ndi zapa 30, Nkhani ya Home Affairs, kuti anthu muti Home Affairs zagwira anthu ako, nzika zanena kuti ndi ntchito yawo ya Home Affairs kugwira anthu, sangaletse ya. Komano Amalawi mukapanga komiti ndi komiti ya nzika fa Home Affairs asanalowe mmudzimu, amapita ku polisi ya Hortbay kukapempha kuti okay, tifuna tigwire ntchito mmudzimu. Ndi apolisi a Hortbay aziuza komiti kuti komiti kukubwera Home Affairs afuna azagwire ntchito, ndikuti akomiti azifalisa mauthenga kuti okay, akuluakulu, kuchitika chakuti chakuti mudzi muno, simudzidzidzimutsidwanso kuti kwachitika china chake choti simukudziwa. Nde nkhani ndimeneyo yokuti no tisunge khalidwe Amalawi ku Hortbay. Anu ake nzika zadandaula, koma akuti sakutithamangitsa aya. Ndi amene muli ku Hortbay muntondikira umboni. Nkhani sinayipange verify, koma ndauzidwa, koma ndaona kuti nkhani yabwino. Fanduzani munthu woti atanapita konko ku meeting iko, komabe tiyipanga verify. Komabe ndi nkhani yoti singapangenso verify, chifukwa zimene ali nazo nzoti zimene zimachitika, Amalawi timachita zimenezo. Ndiye please Amalawi, tiye tisungeni khalidwe. Anthuwa titokhala nawo bwinobwino tikakhala anthu akhalidwe, koma zomachitira matama, zomachita za mtutsu, zimenezo titani? Tisiye please. Amalawi, ndimakukondani. Phambiri Malawi, phambiri, eh? Phambiri Malawi, phambiri, phambiri Malawi, azioneka phambiri Malawi, phambiri, patsogolo Malawi, patsogolo, eh? Amalawi, ndimakunyadirani, zikomo kwambiri. Uthenga wanu wakuti ngati simunamvese, tilemba pajena mumadandaula, koma kulembako ndi ntchito yapadera. Zikomo kwambiri.